Ai le, dam kim hang maw, tu zingsang nung nipi a zom ni na. Nung nipi a Pasian mun a tuhkhia thei, Pasian mun a luah thei, Pasian mun a suankhia thei thute kigen hang hi na, tua lakah biakna ultunsak luatna, Christian hi le Christian ultunsak luatna, pawlpi ai le pawlpi ultunsak luatna, tuiphum hihna, AG hihna, Full Gospel pawlpi mi hihna, UPC hihna, Seventh Day Adventist hihna, tuate ultunsak luatna, tuate masak takte Pasian in kinei khet kha thei lai zang. Minam ultunsak luatna, a kang thupisak luatna, a vom thupisak luatna, Zomi, Kawlmi, Kala, beh le phung thupisak luatna, pau le ham thupisak luatna, Mangkam, Kawlkam, Zokam, Tedim cih bang, i pau i ham thupisak luatna, Teizang, Saizang, a tuate na Pasian mun tuh thei. Thupisak ding cih takte thupisak ding hi a, tua thupisak luatna ah kituam mawng a, ei tua kampau teng, ei tua khua teng, ei tua beh teng, beh khat nangawn ah zong kampau a kibat loh teh kituam suah thei mate, ultunsak luatna. A khit takte ukna na deih luatna. Ukna deih nuam, thuneihna nei nuam lua. Ukna na deih nuamna bang, min le za deih luatna, iplah luatna, panmun iplah luatna cih bang. Huaihamna, tua in a huaihamna piangsak, huaihamna in a bang ci, gitlohna piangkhiasak. Huaiham lua ta ih ciangin deih hi ta, ei a ding, min le za kei a ding, ka zi ka ta a ding, ka khuapih ta a ding, ka beh ka phung a ding, gilo ta, i gitloh takte i mit tawh khua mu nawn lo. A sia a pha zong thei nawn lo. A dik a hoih zong thei nawn lo. Thu hoih zong mu nawn lo. Kei ngah ding ahih nak leh hoihsa ta. Ka zi ka ta ngah ding ahih leh hoihsa ta. Panmun ka ngah nading ahih leh hoihsa ta. Tua thusia zong sawt toto, thusia zong sawt toto in, a thusia zong a hoihsa kha ta. Hoihsa ta ahih ciangin sep ding kilawp hi lai. Thuman tawh na sep ding sawm nawn lo in tua sep khempeuh hoihsa ta, diksa ta. Tua pen nung nipi a i gen. Tuni a thak khat behlap ni in ah, Pasian mun a tukkhia thei, Pasian mun a suankhia thei, ahih kei leh Pasian in ah i biak theih, i upna, i muanna, i ngakna, tuni nung nipi a behlap ni, nung ni nga ni gen. Khatna ah, neih le lam, sum le pai. Neih le lam, sum le pai in ah i theih loh kal ah i neih, i lam, i sum, i pai, i hauhna, tua pen i Pasian hi thei gige. I kingakna zong hi thei gige. I kingakna Pasian kiangah, nuntakna nei Pasian kiangah, na khempeuh i nak, na khempeuh i a zung Pasian kiangah ahi ding kim lai pen, i neih i lam, i hauhna, tuate peuh hi kha thei. Topa Jesu kiangah unau khat hong pai in ah, Topa, ka gam hong khensak dih ve, a cih takteh Topa Jesu in gentehna khat na gen in ah, mihau mahmah khat thu na gen in. Tua mihau mahmah a gen pen bang hiam cih leh, hiah Luka lian 12, a neu 17. Tua ciangin amah in a lungsim sungah, ka an khempeuh ka koih nading mun kicing lo ahih manin bang cih ding ka hi hiam? Tua ahih manin hih bangin ka gamta ding hi. Ka ansalte phelin a lianzaw ansalte ka lam ding a, tuate sungah ka ante le ka neih khempeuh ka seng ding hi. Tua ciangin keimah in mi hampha mahmah ka hi hi. Kum tampi sung ka khom ding an nek tui le dawn le na hoih tampi ka nei hi. An ne zu ne in a nuam theithei in ka om hithiat ding hi, ci hi. Ahi zongin Pasian ama kiangah, mihaipa aw, tuzan mahmah in na si ding hi. Hih na neihsa teng kuan zang nawn ding ahi hiam? Ci hi, a ci hi. In hih sungah ka bekbek tua kong Lai Siangtho simna pen, Tedim Lai Siangtho, Tedim Bible a ki revise 2017, 2017 version hi na, Tedim Bible 2017 hi na. Tua sungah ka le keimah, keimah khat vei om in ah. Tua Tedim Bible a ki revise, a revision 2017na sungah ka le keimah bekbek pen 15 bang om phial maw kai. Tua sung bekbek ah, tua clause sung bekbek ah. Tua hi na Topa Jesu in ah neih le lam Lai Siangtho sungah Lungdamna Thu Mate, Lungdamna Thu Marka, Lungdamna Thu Luka, Johan te ah neih le lam hauh le letnate neusekna thu gen ngei lo, gen lo, gen lo. Ahi zonga Topa Jesu i deih loh, Topa Jesu i hong hilh pen bang hiam cih leh, tua neih le lam tungah kingakna, neih le lam tungah kinga in, neih le lam tungah lungmuanna neihna, tua pen Topa Jesu in ah deih lo. Bang ci ding, ka bekbek, ka, ka, ka. Tua khit teh keimah 15 vei tak bang om zen mawk ahi ve. Tawm dek lo, tua sung bekbek ah ka, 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 keimah. Tua in a mawhmuh guai, ute naute. I neih i lam suang lehang kipau pha thei hi. A neih a lam a suang mu ngei tham ding hi ve. I khua sungah, i tual sungah, i pawlpi sungah, i minam sungah pau pha mawk uh hi. A nop het loh hun tampi om. A hang bang, na khempeuh pen hauhna tawh khentat, na khempeuh pen sum le pai tungah kinga ahih ciang, Pasian tungah kinga leh a pau phat ngam nading khat ta zong om lo. A gitloh nading zong khat ta zong om lo. A upna, a muanna, a thahatna, a kingakna pen a neih, a lam, a hauh, a liatna hi na. Tua tungah kingak takte pau pha. Na khempeuh pen sum le pai tawh teh ahih cianga, a nei lo, a lam lo, a ci thei lo khat om leh mi a zong ngaihsun lo. Mi a zong ngaihsun lo. Thusim lo. Thu lakah hel lo. Tua pen a neih a lam tungah a kingak man. Ahi zongin a maw, mi pawlkhat leuleu, kei zong ka kithuahpih sunsun om in ah, nidanga ka kithuahpih hi. America, amau i state khat ahi na. Tua state a hau mahmah, state bup sung a hau mahmah, a lina kihelte khat hi zen in America gamah. Tuate bang pen a hauh lam uh le a neih lam uh a nung theih hi zen ka hi. Simple mahmah. Om lel. A tu lamlamte a thei kik pan hi zen. A hauh mahmah lam. In tua mah bang a ei mi sungah zong om hau nei napi in, i upmawh hi lo pawlkhat hau mahmah nei mahmah napi in kiniamkhiat thialthial bang hang. A neih a lam suang loin Pasian na zahtak khinkhian, na inn khinkhian ahih ciang a, tua ahih manin i up i muanna, a kingakna, i neih i lam, i sum i pai, i inn i lo ahih leh maw, hiah i Lai Siangtho in ah i Topa Jesu tektek in ah, tua ahih leh na nuntakna koi pan? Hih zahtaka ka le keimah a kicici pa pen Pasian mai-ah mihai a hang bang, a kingakna, a hauh a liatna hi in ah, a nuntakna hu koi kiang pan, koi pan? Pasian kiang pan. Tua a hong hilh ahi ve Lai Siangtho in. Tua hu, nuntakna hu. Bangzah takin i hauh hang maw, i nuntakna hu bei leh i ngah ding pi guk pi thum maw, a leitang tua bek hi lel ahi ve. Zan nia Daily Bread ah thuhilh siapa thugenna limtaka at suk diudeu, khil suk diudeu in ah, guak tanga kipiang in ah, khut guak mah tawh kici a, Job ah sungah guaktang mah in ah piang in ah guaktang a kici a. Tua hi lo. Tua nuntakna hu a neipa thei leh kiphatsak nading om vet lo. Kiletsak nading om vet lo. I neih i lam khawng suan ngam di lo. Sum neihna, sum hauhna khawng suan ngam di lo. A nihna ah, upna muanna i ngakna a dang u le nau, beh le phung zong hi thei hi. Guai, khat veivei maw, u le nau bawng phate thuak khak thei mawk hi. Khristiante sungah, pawlpi sungah, u le nau, beh le phung bawng peuh kisuang zanzan thei Khristiante. Dahhuai peuhmah. Tua bang takte i phawk ding. U le nau, beh le phung, bawng phatna, khua le tui peuh suang tuan huai het lo. Nuntakna nak koi pan hi cih thei leng maw? Beh le phung, beh le bawng a cing het lote khawng khualhuai lua. Khualhuai lua. Ei bawng phatah hang cin, u tu ta pa, u tu ta ta cih bang om thei lo. A dahhuai ah Zomi Khristiante sungah om thei gige hi. Khuasung tualsung, pawlpi kimakaihna, biakna kimakaihna, tua zong Pasian mun a luah, i beh i phung peuh Pasian a a nei. I bawng phatna peuh Pasian a a nei. Tuate i suan le maw Pasian a nei kihi gige thei hi. Tua hi leh tua bang tawh zawh, tua bang teng suanga zawh thawh thu tawh khuasung tualsung vai, phadawm ci vo, pawlpi vai, biakna vai, bawng phatna tawh zawh thawh thu tawh kisem hen an thei mawk hi, khasiat huai peuhmah. Tua bang hun takteh Pasian a pawlpi ah om zo ding hi lo. Bang cih leh bawng, beh le phung in a luah ahih cianga Pasian mun ding om lo. Jesu mun ding om lo, Kha Siangtho mun ding om lo. Tua pen a khasiat huai. A thumna ah minam lian hih nopna. Minam lian hih nopna. A tang a tawng in ah i Lai Siangtho sungah zong tam veipi om in ah, hiang tunai a ei kiangah a piang, ei laptan, tangthu i laptan gen leng, Germany ah Nazi Hitler, German minam, Aryan minam, minam lian, minam hoih, mi tha hoih, Mici hoih, mici pha. Tua kiguan kha mawk uh. German minamte, Aryan minamte, mel hoih, mel pha, ci pha, pil siam. A tua minam thupitna uangsak lawkhau i tak cianga ci siangtho kisam ci mawk dih ni. Tua i ciah minam dangte ngai zo lo. Million 6. Tul za lom. Tul za lom. Tul za guk cih bang hi lo. 160000 bang. Bawl siau inah that. Zan mah thupiang hi a, 94 kum, kei bang lap news ah simsim hi na. Africa continent, Rwanda, Hutsi le Tutsi minam kikal buai cih taka buai inah a thuta, a thupiang taktak nen nop uh le hun na ngah le Hotel Rwanda en leu cin khasiat huai lo. A pasal Hutu, a zi Tutsi, ahih kei leh a pasal Tutsi, a zi Hutu, a kigawm uh sawt lo ta ih cianga nupa nangawn galtai a lau, a minam kibang lo ta. A hat zawten a citawmte phial vat mang ahih cianga tem le nam, hiam le nam, gawzum khawng sui unah khasiat huai lo hi ven. Minam Pasian a nei kha. Tua pen Kawlgam pana a piang, Kawlgam pana khangte bangin ah mundang zan a suk lo hang i tuah khak hin Buddhist nationalism, Buddha bata bulphuh minam, mah bata a myo bata ta na. Biakna bulphuh minam kalsuanna i sik lah mahmah, i thuak lah mahmah. Biakna bulphuh minam kalsuanna Kawlgam a myo bata ta na. A lamdang mahmah 2000 khit a tangthu tam tawm khat hong kihei inah India leitungah inclusive, embracive, minam dang, biakna dang a sang thei pen cia Hindu biakna. 2000 khit hong kihei inah a tuampi. Biakna bulphuh minam vai hong uang inah hong ultungsak ding kipan. A cikziat huai mahmah Christian missionary te innkuan khawng a mawtaw tawh halcip cih bang hong hi toto in tunai bang uang tektek inah India gam takpi a Hindu laka mission sem khat a min lo kei ni na. Tua bangin bel haksa mahmah. Hindu biakna bulphuh minam vai uang lua inah nidang danin mission sep lem vet lo ci. Tulaitaka ka omna America hong zin thei i zahtak mahmah sia khat zong India pan ka dot leh ahi takpi na hi maw? Nidang bang lo. Biakna bulphuh minam vai. Tulaitak zong upmawh het lo North America, ko omna America zong Christian bulphuh, Christian biakna bulphuh a minam vai uatsakna, ultunsakna dawk litlit, dawt litlit, hong dawk litlit pian inah tua zong patauh huai. Ahi hang i phawk dingah Jesu hong hotkhiatna ah minam Khristian hi ding hong honkhia hi lo. Efesa sungah nakpi taka hong tel taka hong gen. Khristian hi ding hong honkhia hi lo. Zomi khatpeuh a ding hong honkhia lo. Tua i khenah Pasian tate hi ding hong honkhia. Tua hi ciangah minam khenah Pasian tate hi lam i kiphawk gige ding. Pawlpi khenah Pasian tate, pawlpi i tuiphum hi lo ding a ci hi peuhmah, kei zong tuiphum. Ahih hang tua tuiphum hihna khenga i identity Pasian tate hihna. Ahih kei leh Zomi Khristian hihna khenah Pasian tate hihna. Tua dingah Jesu Calvary ah hong kipia, Calvary a nuntakna hong pai ci i phawk kei leh maw, Khristian bulphuh, Khristian biakna paulap, Jesu min paulap a minam lungsim kinei thei lua. Tua hi ciah tua i gen teng pen in i kidop kei leh, i phawk gige kei leh Pasian mun tuh thei lua hi. Pasian in kinei kha thei lua hi. Pasian in i neih ngeingei leh maw, Pasian in i neih ngeingei leh ei lian lo ding hi hang hi. Pasian mun ding, Pa Pasian mun ding, Jesu Khrist mun ding, Kha Siangtho mun ding om thei lo ding. Ei tua Pasian munah om ding hi hang hi. I minam peuh Pasian munah om kha ding hi hang hi. I pawlpi peuh Pasian munah om kha ding hi. I beh i phung peuh, i bawng phatna peuh Pasian hi kha ding hi. In tu zingsang, tu nitak tua zah tawisak ni in ah, kalsim nong ngaih uh, nong kihel uh nakpi tak lungdam ei maw. Mai ni nga ni kimu kik ni ei, lungdam ei.